Hey guys, haino hai lamsokpio norokno tei kaisa ani kwtal vlog o. Tabuk hwnkhe ang train station o thangwi tongo Badharghat o. Abo o manwi rok parcel khaina tongmani bagwi hwnkhe thangwi nailaigrana bahai wngno. Nai tongdi ani vlog no paiyasak. Train station o sokpaikha Badharghat o. Haiphano yang o phataro se. Yang side o hwnkhe tabuk thangwi tongo. Miya kaisa news nukmani kiri tongo ang. Silchar o landslide wngwi train lama pura block wngjak. Khorang chikon ya bwle kotorma khe side o. Basai hydrop se mwktwrwi se paya kho ani mwkhang sumani se nahari. Eyeliner se. Boni khorang, bo vlog khai phuru khorang kaham khe de khna. Eyeliner se kaksa kaksa kakjak nala mwkhang sumani. Comment khaidi, ang norokni comment bo naya na. Ang je khorang chikon phu. Ta o parcel manwi parcel khaima jaga thang tongo. Swngwi naigrana. Waisa phuru manwi twlangna hwnphuru aphuru khe sao borok. Rohornani ekdin swkang 2tani swkang phaiwi book khai bai di hinwi sao, hwnkhe tabuk 2ta tamya kho. Basama logi logi no brush khaikha phaikha. Khwna rohornani bagwi Bangalore ni flight bai, sorry, sorry, sorry. Bangalore ni train bai rohornani bagwi manwi parcel khainani. Tei tabuk thangwi se watwi bo tem tem phai tong. Borok bangmani. Wngkha train ni nokhor bai tong. Kwbangma. Nokhor drop ni bagwi borok bang. Mwktwrwi phaisigo nogo thangwi teisa thunai ang. Basama logi logi no pura brush khai mwkhang su phaikha. Kok sana mose borok. Ang saya da Silchar o landslide wngjak, pura lama block wngjak, train lama pura block wngjak ni bagwi khwnani train, mane Bangalore thanai train ta confirm kwrwi. So aboni bagwi kam chaliya. Tei tamo khainai? Abo borok tabuk mane update kwrwi kho hai ta cancel khai tonijak. But confirm khe borok kwrwi hinwi sao. Abono thade thangno thangya siya. But borok taksuk porjonto chwng kunu update maya kho hinwi sao ta manwi parcel khaima jagao. Hinkhe saka ta ang khwna phaiwi book de khaimano hinwi swngmani. Khwna phai book de khaimano hinwi swngmani maya hinwi sao ta, hinkhe khwna se train thanai ya diba. Aboni bagwi direct Monday o se phaidi hinwi sasio, Monday o. Hinkhe chwng le Monday o se thana kwlaio Guwahati ni train bai. Hinkhe bwtwi khe wngnai, oko Bangalore ni train to 1 tarikh o thangnai teisa, tini khwna 28 tarikh, 28 tarikh ni pore teisa 1 tarikh o tongo train ta. Hinkhe 1 tarikh o manwi rohorjaknai, hinkhe 30 tarikh o no phaiwi booking khaiwi manwi rok kwlangma thango. Hinkhe chwng khe khwna ni Bangalore ni train bai rohornani bagwi tini booking khai manwi rwna phaimani ta. Manwi to tubuya kho, booking khai twlangwi manwi rwphainai hinwi uansukmani. Train se cancel khaijak bo, update kwrwi phano sao. Mane wngwlak hinwi sao ta, direct Monday se phaidi hinwi sao, Monday o chini Guwahati ni train 3ta o. Kam de chano chaya saimaliya. Apula khe helmet pokjagwi se ah jaga o helmet nahan thang. Guys, मेरे को सुसु करना है। रुक जा। Sutwina muchungjai khapung langkha. Waisa bai kam chaya ma ekdom ang le se. Thai hinwi no dati dati basai phaimani dwla. Kam chaya waisa phano waisa bai. Uff, wanawi tongkha 30 tarikh o se thangna, already se ticket khai paikha se hwnkhe to. Guwahati jora train bai thangnai hinwi. Tangwi hinkha hinkhe Agartala ni simi Bangalore flight kwrwi jemon, jemon ya. Je seat twlangmanai jat ta, pet twlangmanai jat flight kwswk kwrwi. Akasa o simi se twlangwi mano. Last time o bo Akasa o ticket khaikha chwng. Ticket khai paimani pore se mane pet ni bagwi, seat ni bagwi book ma khai phung khe, aphuru book khaimani puila khe confirm no phunugo. Tangwi khe chini flight mane bathago ta, stop phano chwng nokhorna nangya flight ni, tophano borok amtwi o hwnkhe cancel khaio. Hwnkhe direct pura kunu jaga bathakyawi non stop jat. Non stop jat thangnai jat o simi se borok allowed khaio. Hwnkhe aphuru bo chwng twlang maya. Omo disturb khai tongo ano, hari ang vlog khai tongma se. Hwnkhe mane flight bai direct swi twlang maya ta, obo hai flight kwswk kwrwi Indigo rogo twlang ya hinwi sa, hwnkhe Akasa o simi se twlang phu. Hwnkhe Akasa o bo chwng ticket khaikha Akasa o twlang mano hinwi, amo se Akasa Bangalore o, sorry, Guwahati o kisa bathangnai jat ta, like 45 minutes omo hai rok bathangnai jat, aboni bagwi borok cancel khai ri rwkha. Tamoni bagwi chwng aphuru twlang maya, aphuru bo cancel khaiwi ang simi no ma thangkha. Hwnkhe tabuk bo chwng direct twlang maya, swino Agartala ni simi twlang maya ta, hwnkhe twlang nangkha hwnkhe chwng Guwahati jora thangwi se Guwahati ni simi khe direct Bangalore aro khe bo twlang mano direct flight ni bagwi. Kam chaya no chaya. Train bai twlang sinai hinwi uansugwi train ticket rok already khai paikha, hwnkhe ta manwi rok rohorna phaima se chwng thangmani dino se phaidi hinwi sao. Manwi rohornani mwkhang motok suko tang jani. Ano tisai tang manani kok bo saya khe. Ani mokol allergy barijak pura, mokol rok monwi tongo khe, haijingsa hapsugo, haijingsa hapla khe teibo bario, aboni bagwi sitra ma khe thuma. Gari rok bo hai thutai tei thutai tei thutai tei khe chalok lai khe. Watwi bo wai tongo tem tem. Norok nukna. O thasingo bag bazaro thangwi bag paitwi hwnwi. Manwi dajaknai kwbangma tongkho. Yang bag se kwrwi kha khe ba paina hwnmani. Pura kwbangma manwi dajaknai tongkho. E obono watch uko paijak, omo paimani no phuru. Battery paijak, battery thapa khe. Paima to hai kha, kwbangma khe. No kaisa bo khe twlangnani bagwi. Juta rok dana no. Bo hai bag mang se ang ri dak khokjago. Haphano chain nosto wng thango ta, mane belai ri tight khe dakha hwnkhe chain khok thango. Ati masa nang. Lengsukha tini barani manwi rok nogo tuni ribai sinai. Yang bo eko. Ma, sailak kwrwi kha. Ani hai ulta pulta. Obo washing machine bai fridge khe tabuk twlangya kho, tang hwnkhe manwi parcel khaina nango. Hwnkhe yang bo khai ri rok sailak kwrwi kha bag bangmani, saka tola, saka tola kwbangma. Ha? Non twlang yawi de thana ba khibna kirijak tongkha bo. Leta pata bini thutai. Ego abo saboni thujaknai? Saboni abo? Abo saboni? Ei, bo saboni bo, bo, bo? Sangkho najai thang kirijak tongkha. Mo bai mo fridge tei washing machine twlangya. Tangwi hinkhe bono parcel khainai chwng. Bangalore parcel khainai. So kainwi oro no kwlang thangnai. Je manwi nangma rok hwnkha hinkhe nogo tuni ribai sinai. Je bad baki rok. Lengsuka, lengsuka. Mo fan o, fan o khe kwlang thangma chano saimaliya. Fan nangma kom wng thangkha bo. Nosto se wngkha na. Uff, ang o jaga bwswk tongkha, bosor kaisa hai tongkha na. Khatangnai mar khe. Bo sticker rok, wall sticker rok thepuro bo ang, ang hinwi thepmani rok. Khibima kwlang sinai sabjani phai tong phaino oro. Chwng tabuk thangmani pore. Mo khe ang bai bo hinwi thepmani, mo bo ang bai bo hinwi thepmani ta ang wansugwi. Atwi khe khasing, khasing khe khibima kwlang. Tongna muchungo hai phano tamo khaina ba rang bo kwrwi bwle aswk yang bo narwk tonna nai bo tonnani chana nwngnani nijini simi se double double rok bara tonai tongmaya hinkhe chwng ta Agartala rogo tabuk kam nangwi rok phano phaikhe para o se ma tongnai. Oh, khatangnai ang bwkha yogo tamo hai wngkhe tang hinkhe pura oro tongmani baluk thangkha bwla chwng aboni bagwi. Nwng kha khatangno? Ha? Oi, khare khatangno nwng, o nokno? Sangpha nangjakya. Sangpha nangjakya. Oh, baby. Chiko. Samno naise bwslai gari oi. Oi. Baby. Oh, baby. Oh, baby. Baby. Ai, chikla. Lengmani mo khe ta ani dol twlang sinai, ani dol no rohor sinai mo. Aswk khe hilik, aswk khe hilik mo, ba kosto wng sugo. O jaga ni aina kagwi thangkha, hai phano thepai mano, clip tongkho tak phano thepajaknai. Aro thepa khe paikha kwlang thang sinai mo. Bo simi twlang thang sinai, nogo bo manwi ja jaga chaglakha nongno. Baksa baksa borok sao, borok ano kwbangma request khaijak ani home tour phunuk di, phunuk di, ang bwtwi khe home tour phunuk sinai naigradi. Ang 30 tarikh o thang sinai, Bangalore thang sinai hinkhe tini khe to 27, oh sorry, 28 wngkha na, hinkhe manwi rok rwka, tini 28. Khe manwi rok rwkanani hinkhe aswk manwi kwbangma nogo bo pura manwi rok change khaibai, jaga rok change khaibai se bera bainani pura ulta pulta wngnai, ekdom leta pata wngnai. Jodi phunuk mankha khe to kisa se clip ang phunuk kwlang thangano. Manwi rok bas bas khe bera baikha hwnkhe tabuk thangkhe bo tabuk nogo thangkhe bo phunukgano ang ani manwi nogo bo kwbangma no hwnkhe amorokno je agini hamya rokno phataro kari bai kwtal rokno dabai sinai ta. Lengsukha pura ang, kosto wngsukha. Hwnkhe manwi rok setup khai pai pore bo phunuknai jodi no mankha hwnkhe ta. Lengmani lengmani o manwi tabuk rwkai naigadi rwkai paimani pore se nogo bo ama sori hamya mwnaiti bo sori aswk chaya. Hwnkhe sinongni mwnai bo aswk khe busy bo gari chalogo wngkha hwnkhe phataro mangsi phataro mangsi bo. Hwnkhe babu bo kamo thango bini bo kam tongo hwnkhe ba bagwi amo bo sori hamya ang nijino saichung no saichung ma khaijago nai. Hwnkhe so malainai norok bai nogo thangwi o nokni vlog tini se jora tini last wngnai o last ya. 30 tarikh o phainai, 30 tarikh o phai washing machine bai fridge no parcel khainai o jaga o no ready wngwi chwng thang sinai ta Bangalore o. So, bye bye. Ha? Manwi rok ready khaijak hwnkhe ba. Thangbai kha manwi manwi sibai kha. Lab kwrwi tini phano. Borok poltin tongo, sama se poltin si chikon ma se poltin chikon mani. So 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 sohoya. Joto sibai kha manwi. Kam rok tang paimani yagulo tabuk hwnkha hwnkhe mui song tongo tok bahan. Pura phungni 10, oko phungni 7ta ni simi bachawi kam tangmani do ang. Mane manwi rok se manta thajing 7:30 o se kam rok paio, 7:30 kam pai se tukui se iko tok bahan rok paina harwi tabuk songwi tongo. Yango khe mai, chini oro borok kwbangma mai chanai. O mwnaini logi o kam tangnai, mwnaini labour rok ta bini logi o. Bini gari o bono help khainai bo tongo, hwnkhe chwng tongo ama, babu, mwnai, mwnaiti, hwnkhe yango muya mui rok bo tongo. Oro bo muya, tei oro bo tongo muya. Tei oro bo. Oke, diporni. Tei yango tongo tohan pengjak kisa. Koso bwtwi bo tongkho tei kisa, abo diporo songbaimani ta tongkho. Lengna hwnwi lengsukha. Tini manwi se puro nahari pura si thangbai kari. Mwnaini bike saka o se lama tong sio, phataro lamani watwi rok wanai si hinwi. Yang bike saka se ri phai sio ang. Yang nahari kwbangma manwi rok no jang jang borok pura joto ni ri kisi kobong rok joto no pura si thangbai kha. Yang khe Jungkook ni thujaknai. Yang vacuum cleaner rok pura leta pata pura sijak. Fan rok nosto se wng thangbai kha, watwi manjagwi pura fan nosto wng thangbai kha, short chawi. Yang khe gas thapa, tei kaisa gas thapa. Yango pura thik khaijakya kwbangma tongkho. Ahai, TV nai tonglai. Hwnkhe TV nailai tong. Mwnaiti. Tamsa bo doi de. Oh. Hello. Mo khe mwnaiti songni room. Norok ano home tour phunuk di hinwi samani somoi kwrwini bagwi ang kaham khe phunuk manglak kha. Borok TV nailai tongo ama bai kwnwi. Tabuk hwnkha hwnkhe ani room phunuknai. Ani room bai ama songni room phunuknai. Hani yango bisna rok ma kari bai kha chwng bisna tuhaimani bagwi. Yango aro kaisa phataro tongmani thaising phunukmani abo hwnkhe dogano twlangnai sini dogano. Hwnkhe bo hwnkha hwnkhe o wayango toni sinai ta kariwi. Kisa nosto bo. Bo hwnkha hwnkhe oro o wayango nuka o toni sinai manwi rok berawi. Mo bo khat kaham nuko ama kaijak phuru tuhaimani mo. Mukorok se lam toni rwbai sibo ang oro si thangbai kha hwnkhe bari. Bo hwnkha hwnkhe ani room. Hello guys. Hello guys. Mami nang. Ha? Rok kaham khe tang maya kho hwnkhe ba ang ani wardrobe rok jaga kwrwi hinwi tuhailiya, bo simi se twi hai se wardrobe tubuliya. Khe ang hwnkhe eko table bo kaisa tuhailiya, kabui hai khe jaga kwrwi hinwi. Mo khe nokni se. Hwnkhe yango eko mo khe ani bisna. Yango aina rok toni bai kha. Kota. Je nahagade ri rok, ri bangmani pura nade tamo khe toni mari bai kha. Bo kha ang pura agi ang pori tong phuru ni trolley aro bo ri pura kupulung. Hwnkhe mo khe tini pura tuhai bai mani. Tei baksa hwnkhe oro dabai kha. Hwnkhe tei hwnkhe ama songni yang digi phunukgano. Boni yango bo sida burung burung barsa se wng tong bai sio. Yang chwng kwthwi tong. Fan rok, abo fan rok nosto wng thang bai kha, phataro tei kaisa nosto wng thang kha, bo simi se kaham sok pai sio. Khe yango haino chikonsa, ani chikonsa nok. Tang bai kho kaham khe, ulo yango barinda rok. Ulo yango barinda rok karinai, hinkhe teibo o ayang side dige rogo future o tangnai hinwi tongo, tabuk je apototo orono tongranai, omono teisa kaham khe tangwi tongranai ta orono. Roga rok kaham thepai maya kho, ani room ni pore khe ang ama songni room, omo ulo change khainai aphuru nogo mwnai, nogo mwnai ni kalbari tong bwla aphuru hinkhe phat phat kalbari o se bwswk khoros wngkha, bwswk khoros wngkha hinkhe ba. Wngkha aphuru apototo haino tang phat phat khe Omo bai no swnamwi ma paigra kha ta chwng je tongma bai no kisa misa hai khe no ma pailai kha. Rang bo aswk problem wng thang kha hwnkhe ba aphuru kaisa kaisa nogo kainani hwnkhe ba tei se chwng bwrwi no sinoro tuhai kaibwla joto khoros rok no nawi hwnkhe aboni bagwi kisa problem wng thang kha sini aphuru hwnkhe ba haino tongdrok hinwi phat phat omo bai no swlamwi nakha cover khai. Ang hai babu thwi tongo. Yang khe babu thwi tongma bagwi disturb wngjagan hinwi ang voice over khainai video simi khaikha. Babuni room o, babu thumani room o kunu phan manwi tonwi maya, tang hinkhe bo hamo kuphungjago. Bo hinkhe bisna kaisa hinkhe se paiphu, bisna kaisa tei manwi tonjaknai hinkhe se paiphu. Bo belai manwi kwbangma hinkhe hamo rok kuphung phu thwi maya kosto wngjak phu hai hinwi boni room o kunu manwi se toniya bisna kaisa. Obo khe ani bara nokni bisna babu songni rikha, babu song bisna khe phataro kari rikha. Hinkhe eko kaisa Godrej kaisa chikon tiya, hinkhe bisna kaisa aswk simi se, hinkhe manwi rok ri rok chuki tola bo hai ri burung burung dama se jolijak tongo, tama se ri daphaikha chuki tola o hamo maya wngo hinwi. Aboni bagwi boni room o kunu manwi toniya ta. Bo yang khe mwnaini gari berajak, antor gundra phataro light nosto wng thangma bagwi light thepajak ya kho. Bo hwnkhe manwi rok pura kisi rok leta pata guma thik khai bai komor rok kisi wngjak ri rok lamjak pura nukha o no tang dolok khaui. Ha ulta pulta swng tongbai si wani phutola rok pura siui nosto wng thangbai ya kirima singjak harpek rok nang naigra di tamjani rok wng thangbai kha. Aboni yang bosta bising rogo tei tongkho paper bising rogo phutola rok bangmani pura. Mui naigra tabuk mui. Mwkhang naina khe ang tongkhana. Leng suka pura tini mwkhang cream kaisa bo phujaya, kunu phujaya kho. Hai, tamo mai chanai kho. Mwtwi se lai tongkha ble. Mui kola phaimani, amo se mui nai tong se, babu mai khujagwi mwtwi lai tongkha. Babuni bagwi mai khur tong ama. Aswk rwna ang bo, tab tak थोड़ा रेस्ट कर लेती हूँ मैं भी, क्योंकि सुबह से लेके शाम का 7:30 तक काम ही करते रहे, काम ही करते रहे। रेस्ट करने के लिए टाइम भी नहीं मिला मुझे। अभी थोड़ा रेस्ट करेगा। Manwi chana muchungo hinwi taisa bazar o thangwi se momo rok, chowmein rok tei biryani rok pai twi phailio, tabuk khe chalaina nai tongo abo. Yang khe mui kwthwng rok pai tongmani. Bo khe ba tini horni mui gudo wasungo pengjak tei tei hinkhe wak bahan mosdeng.